Hasta que acaba de hacer café. ¿Cómo no? ¿A quién fue que revolcó el tunco, pues? Al garrobo dio verga con el cuche. Esta no, la pelea de animal, la pelea del año de los animales. Ay, este café. Ey, pero esa parrilla muy chiquita, café. No, fíjate que vamos a añadirle un pedacito más porque tal vez cae un pedacito así nada más. Muy chiquita. Escucha entera, hemos puesto ahí y le hemos dado vuelta, a ver. Por un lado y otro. Café, ponete con la parrilla ahí. Ah, Toma una foto. Qué guapos dos, café. súper lindo. ¿Crees que apenas estaba fogata? Pues sí, ve. Y rápido te va a secar eso. Sí, que quede ahí en el sol. Ahí, ve. Solo, ve. Los encontramos con este cipotillo que ha venido de la India. ¿Cómo te llamas? ¿Ah? ¿Cómo te llamas? ¿Ah? ¿Cómo dice? Jeremy, diga. Mami, ¿por qué solo mami dice? Oh. ¿Y dónde está el carro que yo te regalé? ¿No qué? ¿Qué lo hiciste? ¿Ah? ¿Qué lo hiciste? Mírame, yo soy tu tío Gerson. ¿Cómo le decía? Yo soy tu padrino. No. Yo soy tu padrino. No. ¿Por qué dices que no? No tenés lentes. Ponme unos lentes, así lo voy a confundir. No entendí. Yo soy tu padrino. Mira, tócate ahí. ¿Qué es eso que tenés ahí? Mira, se te sale una tripita ahí, ve. Mira, ve. Ey. Ey. Jeremy. ¿Eh? Ey.